Үмүт үтөгүнөн күндүк рәтчелербит әхеге бұ жакуыскай берине көрегуд. Бүгінгі тағары бұдыгар Аксиния Наталья Пасецкайлар аттырынан Саха балетін асқолатыгар нолдыстық бұд. Тынчы 995 сыллаха ғымайын отут күнігер республика бұд бастағы президенті Михаил Ильич Николаев яғынын бес қолы бұд аллыуды. Оны Наталья Семеновна Посельская, беги, бастыгы директор бит, художественный руководитель бит, кини сюрен, көтен, тұрорсан, Михаил Ефимовичка кәпсен, бұманлық училище, хореографическое училище ахы Канада ден. Ол түмігер, бұ беге скола бұт ахаллы бұта, Джокуской куарат Жукуской куоратка, икки наа чугейт оперный театр аттыгар джиету толлуута. Уэрэх уэрэнэрсир, онна интернат джиэте. Бияха, бияс колобта наар сүйс ого уэрэнэр. Контингемит сүйс. Сүйс тогуған алта выпуск болла. Сүйірбе әтті сылтухары, онны оғылар бұд өйрақтарын бітіреннер үнкүхіт болалыр, артист балеты. Манна Жекускайға оперна театрға үнкүйлілер, театр танцы үнкүйлілер, Россия атынды қораттырғар театрдырғар үнкүйлілер. Онны артист балетары бол баққа өссе кенір ұчуталылылар. Үнкүй чуталы болалар, бәлері студия халылар, руководитель болалар. Оны оға музыкальный сколотығар үлелелер, улустарға үлелелер. Онынтан хорақ выпускниктар бұп болағана үрдік өрақтарын бөтеренлер. Өссі төттірі келеннер бейіға бәлеріні сколотығар үчуталылығылар, оғалар үйерді әйчалар. Улустан, улустартан үйеренелер. Онына сақабыт сірін атын қораттырытты. Онтан түрден чоғы Жекускай қораттын, оны пригородытты. Опсы қолбан хүрбі ұлыстан өренәлдір. Ол егер бес құтығы ұлысты. Ол үлін, мома, Абый, Верхоянскай, Аллара қалыма ұлыстартын өренәлдір. Икіз кластын лауыд бе. Икіз кластын лауыд. Үш сыл подготовка болыр. Подготовительное отделение. Предпрофессиональная программа искусство балета ден. Икіз үш түрдіз класқа өретәбіт. Онтан же үш сыл подготовканы ағам бараннар. Бәхіз класқа уже орттан ал үйрәққа көлешке кереллер. Бәхіз класқа кереллер, онына бәхіз 6-7-8-9 кластары үйренәнлер, 5 сыл үйренәлер, онтан же студион боланлар 3 сыл үйренәлер, өссе 3 сыл. Бастығы 2-3 курс. Жоғына қолбан 3 сыл подготовительіне, онына ағыз сыл колледжі орттан ал үйрәға. Өр үйренәлер. Тонны күрдік музыканлар, мей онны өр үйренәлер, қырдақтареттен. Бұ бігені болуына Натальсим өннас бұды. Тұқтен. Атын хореографиске үшелешілгін ар бәйіз кластан үйренәлер. Оны бұ имені сақа серегер тұмны бағайы оғылар әдді баймастыян қалалылар еңден әдді үйретек қанады ден, кені имені бұ састырыттың Ол кәнеттен кәлін бірді тұқтақсы бұды. Оның программа ФГТ, предпрофессиональная программа искусства балета ден. Бұ білеген ол программа кейірді. Оның бігі қаракластарға оғылар өретер бітер лицензиялы бұд бұйыл. Начальный школыны өретерге. Оның үш сыл предпрофессиональный өрете бітер. Оғылар бігі колледж бұдың бітерен бараннар үддік өреққа дипломынан, онына артыстықтарын дөйіп. Антон өсе бұ сүйірбе сылттан
фагоспутуларьян артист квалификация билен бербите. Артист балета эрете воллагаде урут, билеген бол артист балета преподаватель ден. Преподаватель олеген кенлер боллана бәлерін талбыт иделерінен қаян даған үнкүхіт артист балеты ден болбаттар. Кенлер болына дүсі үже үйректтәк дипломнақ учутал болан тақсалар. Олынна ме ол педагогическе дис тоқтары, уроктары ме бере бит. Оғыға ол үшей күрдіға. Үйдөәқ ба үшей ба оғы үнкүйлерігер хорық данны тейіп бет. Кынан баран учталлын сөп. Олхен учталлын хөп, балетмейстер болуын сөп, искусствовед, әлбәқ атын денелгін сөп. Бүйе колледж бүтін бетер дәқтеріне. Онтын бүйеға керер ұрақын бағай. Бүйеға керер ұрақын ба, дұрубай болуқтақ оғы. Оғы дұрубай болуқтақ, онны айылғаттан бірдерілі бір тыланнақ болуқтақ. Онны әлбәқ бағатуқ керер, критерий керер. Онны физический данные деньги, ого, мигес полухтах, шпагаттарга таналарухтах, ну шпагаттарга олороден олорут, шпагат колор бу, на хочу я вас шпагат колор видим, блин бол тибет, балет уларе турар, хайда турар, андой дуга, олин ол сиртен шпагат колор болот, дюси барта данные баре, на хочу я балет кабт вердим обата, блин уже тохтан олопостан, ин дивантан мне, то есть все надо, ну дюси взъем стопы ден бар мне подъем нах, он атака тире волохтах, имигес полохтах, эльбех, он пропорции тела ден барами, олами, атака ухун сиекл газ индию курдук тебе то кара, он ну котами руланюр костюте, он эстетика та уларьяни херпалади балет, рукутан да ану мне балет это крыгабай искусствади, он костюте, ого костюте чуй болохтах, антон латан таксан крыгабай артист болохтахтин. Он все, антон ураты музыкальный слухтах полухтах. Музыкальный слухтах, он орохта был на лохистеветтер. Начи данный дактор, чего пропорция лата, кому музыка на лохистеветтер. Рахам бағай олору уверетер. Антон координация ден бар. Ол координацияны дені өсі білігін дағаны ученайдар уверетер хеджалар. Координация спорт, координация в спорте ден, координация в балете ден. Рахам бағай. Эми ого данные барта бар имигес бого прыжок тах үйе бай станар барта. Кама бир тагаттын бир илитне камын септиби кут. Аны хайыннар алык устук. Би идебитигер. Он эсе танцевальный болуктах. Ол боны уже тох психология. Темперамена хөпті бәйектәр, күбістінен болу хоқтар, сынаға тақсын, мәнік жон көрөріттен, сәргейріттен күбісті хоқтар, набырт онтон үйріктәр, астыңықтар. Олхен, на күбістінен оғалар бар болалар, на чүгі оғалар онын, просто артист бұтақ болады, бәйті айылғаттан. Онны кәме бар болады. Орақтар боланы сығанат ағасында ұны ұжы мүчәрен, үйерен, қараға чоғылычу, ұмайын, үші бай ұжы көстір ұжы бар артистичіне ден. Онтын ұнна, ғырахана ден опса скола программатын үйерен әлілер, онна балетіне. Күн айы хастадатын кейхәңі дер үйерен әлілер. Оны тұлы ұққан ады, оны хатық қанады, күйек қанады. Оны оғылыр хөбілі әтәқтеріне бияға қырақ байылар, жөлген түріп бітірі қалалар. Оны дәтін хөбілі әбіт, балеті хөбілі әңкөрір, хөбілі әңжіріктінар оғы бартын күйер. Антон түріп біт, хорақ мама, мен бұдан балерина болуқым баға бұтым әрі болу батағым, олген бұға бұна қалауын дейді. Оны бұны оғы бағар рухы дұры, бағы білуірі болу, или музыканын жарықтан оны тұғы. Это рас болады. Оғы баға ханаты, білуір болуғаны, оғы данныя бірілі біт болуғаны айлықаттан жетчіғына барата табылдар. Беге оскола бұтығар, әлбәқ айар үлелер ұтыллалар,
Буваллана барата бихи олор бут бейлерин, иделерин толору бахылыларыгар. Кенелер өй сана өттүнен кен толкуйдах болаллара, кенелер билийлере, кенелер опыттара да барата бу айар үлага кирер. Айар жоғырдах олор барата. Олхин баллана бу айар үлага бихи улахан болгумта урабыт. Манна баллана бу икки тыхынча сүрбе бир сыллаққа, биеха баллана улахан бир оғылырган Аллах балет тұрбута. Бу балет баллана саха нұрутугар, саха культура тыгар, саха искусство тыгар бастакы. Кен қабанна бастакы балет болар. Бу маннык балет бихидойду бутуар атын республикаларга сух олвар маннык ого балета да. Кылгыз хабаннахтар балалар, онтон хуу маннык икки актах улахан ого балета хуух. Онын боллааны бу бихиги улахан ситихи ден агабыт. Бу балет боллааны бихиги сахалар бай фольклор бутуттан, бай искохоннох мифология бутуттан, бай искохоннох сербитеттен тоомутуттан, бебе асыханнахыттан, жекерген солтаты улахон уролу уруллох таах диэн хулурайтын нюхой дөбілдеттен. Бу балет тақсылыта, олхин баллааны бихиге анманнай материалы күттөлелай өппіт, онны баллааны бихи сахабыт остуруята улус үчүгей, улус искохоннох, оғыларгы тиімти остуриялар әлбәқтір хөп. Олхин баллааны бихиге хулура билингуяға ити оғылар өйдөтіннер, оны болланы оғылар нөңі бейгі көрөтчілер бітігерді. Тердәрі біт итім туғытал бұп бұт. Осторияны бұ опсайынан улахан айыр өлі бірайығын илән сағалан жағаян үлп бұта бейгі директор Бұддарьеваның Дмитриева. Онтон жемен оттон ол осториялар ақтым, оның осторияларын бірін бір осторияға олыс үшігейдік бәм қайдарманнык иссана бар, оны қайдарманнык қарақпар көрбітуім, бе олар бұд қайдақ итінне үнкілігіктерен, қайдық тұттан қаптан сыйын алысыр жақтарын сөбін қолабырымын қарақпар көрімін. Үшігей үжіген оны құхаған қочугурден осторияны талбып бұд. Бұ осторияланы әлбек бағай варианнақ. Кен туттар бир биллилях поэт-драматург Иван Гоголев кындыл кыталыктар кырдаллары ден остория пьесатыгар. Олығыраммыт, бүкке материалға олығыран, бұ оғы балетін сценария онны либретті тасырылуыда. Бұ атыгар да бар, онны ол этикке емне атыгар да бар, манна өттін екі бейлері ине тағаты суақ қалбы текке олаттыр тұстарынан. Убая үшуі жүйен, бірата құхан қочу көркенлер екен олыр олыр. Онына қыталыптар кырдаллары ген құлығыры бұ Иван Гоголев история пьесатын көрді құманны қыталықтар бағылыр. Қыталық кыргыттар, бұ кыргыттар айне олыры болалылар. Кенлер үйәттен көтен келенлер бұ көлге, алас көлігер дүхеннер атақтарынан сегейет. Сергей атақтарынан сегейет кыргыттар болан қалалар. Онын боланы бұ әмедағаны құлыбыра нұчалетті қавалшыбынай бар өріттәқ, мифологияны күттәу әстәқ. Онын боланы бір өттіттен әме боланы құлыбыра бұ бейеқі бұтавойды. Олады болы бейе олық бұтуғар құлыбыра итеннік жекерген құлыбырада олық олар ұтуғын әме бар. Олығын маннық айылдан тақсыбыта. Онын боланы бұ сценария либреттата сұрылды бұтын кәнеттен. Беге ме бір білілілі кен тұттар кейбет саха гимнің автора искусство үйтөлі деятелі Кирилл Афанасьевич Герасимов композитор музыкатын сұрый бұта. Олата саңа елден тақсы бұт музыка. Олана
оркестровка та норбута. Манна воллана классическая үнкүйде бар, манна воллана сахалы традиционный үнкүйде аны, камсаныларга баллар. Онна воллана Екатерина Лаврентьевна сүрдөк толкуй дурис кохонно, дерингис кохонноктук толкуйдан аган бартын орбута олонна воллана кини либреттаны редакциялавда. Бу үнкү, эбетер балет искусство тыгар сөптүбеннерин редакциялан орун таарбыта. Онтон тугун сыяна, колубра сыянага турорулар боллаана сыяна Михаян Доңгуллуктах, ол оттер худогунюк эми беги биллер бир кен тоттар худогунюк бут, эми Саха Республика түнүтөлөх, искусство түнүтөлөх деятеля Саргалаана Владимировна Иванова. Кине сценографиятын, онна костюмлерин эскиген орбута. Бу деке кепсибин тоо жетерген аджахай улахан үлеттен турар. Манна если колбон эттекка сүз алтуунчу кеүлелет. Оголор аңардас артисттар хетте 15 боллактарына онтон таанын ол үлеттер. Колбарада уятчылар чиста бар үлелебиттере, колбарада аны туран эти костюмнер энди хетте 15 костюм тегилли бите, бартабыз саңа костюмнер. Ол костюмнери бейги бу истенер цехпыт үлеттер дикпиттере. Мехас түлехет этинне мен бейгі құдығынек бұл, деме чиста бар үлелес биттере. Элбақ үлеттен тақсы бұта. Аны туран болланы бұл маңлық ұлақан айыр үле элбақ туғы ирдир. Қарчыны дек құды, үйбі қарчыны ирдир. Тоғы жетірген бұл сыынаға тақсар, барты қырағығай болу онна, да барты қолыбыра үчігей болу онна, да барты бұл айымне гөсөптү бер болуннада да, барта оголорго үйдөнүмтү болуннада, олен колбара элбек үбү харчаны дир исти кепсебитим курдук манна колбара сынын голуннада, манна музыка сурулуннада, манна костюм тигилленнада ити барта колбара улахан үлеттен таксар. Ону валлана биги же толкуйдан барамыт ити целевой фонд будущих поколений грант билдер бите. Заявкаларды ытын, айыр үлеган Аллах грант оғылырго ан Аллах проекторга. Онны болланы бихи грант сұрыеммит, оны сүйеммит, онтон қатчы үбіленен. Ити көстюм чиста барыта целевой фонд будущих поколений үйе бітінен тигилли бите. Сорох таңастарады, сорох таңастары бихи материалдар мантан ұлбылпыт, сорох таңыстары болланы бейге Москваттан заказ табыпты. Улахан Гришко ден компаниялар именно бұл балет. Балет искусствотын, балет сыынаға қайдық. Балет артистары таңыстарында, ураты таңыстары келінеркені. Олхен болланы улыңыз әме заказ табыпты. Онын еде улыс үчіге, Қырғыбай, намандық істін, Искирбех еще и спектакль, оголор на все блюльдер. Голая набор орбапут. Голая набор орбапут. На гальбех артист балета, на гальбех была на голая. Оно надо хох кодду. Оно было на... Оно оголор талана холдер было в Канаде. Оле Мейлерахан бихи сахасирин улустарин кариебить. Урут ол бұны барда қатчыгын боллаға де, оны тірәйін, оны ұрыхан әді. Ағайық, аны, әлбәк бағаны ұлғы кәрейіғін, әлбәк бағаны дәребінелері, осколалары, оны таланына қоғыны болар наға ұрыхан. Олығында болу, онына сүйс оғы хөп, контингенге хөп, онына бір сылыла бұд, антын екі хылыл бап бұд, антын бір сылыла бұд деп көрдік. Бұл бұйыл қаған әйіл, әйілгеге болады, хүрбе үс, хүрбе төт өрақ сылығыр. Бұйыге екіз класқыла бұд, подготовительный отделенияға, екіз класқы кейлер оғылару. Онына
бехес класска кирер олар мелабыт. Ал бехес класска кирер олабыт уже бехе колешка кирбит олар болар. Ортан ал уйрақка. Ха, бех бағала қоға балылар, ұтыйлар сыйдақ бұтына. Тух. Тибе полана данная, айлхатан бирле данная тибе по уйренелер ырхан бағай. Олегите, а там ты ходи к галлан дахтерна, не зачер буллади. Ану бихиманик батти бит кай бит, ану олегин оглар гарахан. Олегин билигин буллагане бихи мала академия наук, региональный центр выявления и поддержки одаренных детей, министерство образования, министерство культуры. Ану барахалбан кемелен кериебит. Урод полагана олким карьер бит агаяхте. Та был агаях улустар хайрди билим бана ахват потулакан. Эльбех олин, хама сюгейден тока эрине бит. Састарнан септубер, бу бияк олиш потер кирин септур. Састарнан септубер олор барларин корюх прим барауд. Ачан хачуй болоте. Мен болатыр бастан телевизорға көбедім, балет болатыр, онына мамам өріп бедім. Мен мұны жүн күліқым бағарамын деп етем, онына мамам, «Уай, да, дем барын, на үйірбіде, онына ұчауына барын тұттарсық бет» деп еті. Онына екі ғыл болан барын келіп бет, тұттарсық бет, онына әтенгіл бұттары. Әлбақ мероприятия бағаты болыр, әпсіжейтеға, колледжға мен. Олынна бұртығар күттін әвейт, кімілі әвейт, әвейт біз ұстазыларға, нада оланы ұшталарға мен. Оны мен бастан воспитателін өлелі келбетім, онтан Наталья Симона мен кеге бүхетінен таба көрін мен завидушайының болдыен олық көрдіғын тұрын аябыта. Онытын кен кеге характерін кеге қайдақ он хулан бартин билер булади. Олихин булана табатайнан бумин манна улели хиджабин. Оғылыр кытта. Бехеха булана билген апшития түрден оғылырыр. Бехен местелях. Арас улыстыртын келен юрнеллер. Манна ағысаста оғылыр. Икіс класстан келелер. Онна 90 класс кенеттен первый, икіс үйіс курск өнеллер. 11 сылы өнеллер кенлер идаландық салар. Балет артыға болан тақсалылар. Онына икі бұпыс бұлана театр танцы ғабелімненін оны үлігіт болын үлелігі жылар. Бігеха қолы бұрманна бар ұлыстыртын барылыртын бағылар. Моматтан, Аленюктан, Орта қалыматтан, Сунтар, Нюрба, Чүрапчи, Усалдан, Мәхалас, Ленскай, Мирне, Алдан, Хангалас, Нам. Это не Эльбахулус, это Оголор Келенюернеллер. Беги, мана Оголор Га, Джелертен, Тегеджер Оголор Га, беги, мана Дже, икіз Джелер болар. Кенлер мана күхін келен келелер, оны хорохтар сайын бидді баралар. Олады, тоғысы кенлер мана хаджалар. Оны кенлер бұлана бұл искусство сыгына олар кирелер болады, данайда олар, таланна олар. Олен қадары жонлар барайталары, күп-күр олар керен барын жонларын ақтан үті соңғы жылары оладен. Оны болбатақ кенлер боланы, қадары наға шөдік үйірі көті әбірін елі коллективке түрген байды керенлер, адаптацияны бараннар. Манна қаз бірді оғыны бігі бір әдікке өретебет. Кенлер олыққа білімне бет. Бігі манна ағыз воспитатель өлелер. Кенлер олығылыр күтті, барыларын күтті, семьяның. Семьяға 5-6 лоға керер. Оны олығылыр күтті үлеліхіндер. Иеттен, үйреттен үлеғет оңғырғы жылы қабыды. Бұл олығылыр бұлана сынялан кемдергер кенежіні викториналары тәрие біт олығырға, викториналары үйті бұд. Бұл тұрта ата қасылай хүрбе 5 сыл тоқыры асенни калейдоскоп тен бігеқа сезон ғылы тұрылған бірағынек болар. Оғылыр празничный стол тұлылыр оннар. Саңа келбіт оғылыры білетәннер. Наға чөй
сказкалары көрдүрөлөрүн элдер, представлениялары көрдүрөлөр. Мне нравится, потому что балет — это красивый танец и спокойный. Мне запомнилось, когда я выступала в Санкт-Петербурге в Исахе. Я затрудняюсь в классике. Там сложно, не очень легко. В будущем я хочу построить в Алёкминске здание, где там будут учиться дети, тоже балету. Юрина Салджарга балетная школа барареты, он кыгны лагереты, он джирктана келереты. Онтон балеты собелен, түрдюс класска, Юрина Чебыгытынан отбор аган кирбетен. Общежитие бар, Олорабун, общежитие Быцела, Сырдык, Рюминнеге Састах, общежитие Эрюбюллерге, Эрюбюллерге, общежитие Халдарого, генеральный убор Калыр, Улусага, Хартюстегене, Волаттар, Кюльджюллер, общежитие Арас, всякое мероприятие, Мероприятия туралар,